Thula mabena. Yambulela ke uThixo katata Masa. Wondidibanisa nomntu kaNkulunkulu. Othande abaprofita ngolo. Zathi izinto ziqhawuka zihlangana. Kodwa sathi umhle uThixo. Thula mabena. Ukukholwa yenye into. Uzibize ngokuthi uyakholwa. Ngoba zizawufika izinto ziqondana nale nkolo yakho. Zikufake ezintweni zifuna uqiniseka into yobana ukholwa ngenene nangenyaniso na. Wayemhle lo mfana. Amen. Amen. Dibana nomfana omhle ndilifana uba nokunako. Akukho napkeni uzokuvulelwa ngabanye abafazi. Ngoba umane uyakhangela namhlanje omsiphelile. Uyalala kodwa uzele. Nomlungu waseThoras amnisoko lo mlungu umfana omhle ishwasha intshontshomi uze ule kuyezini kodwa sisathi ngumhluthile. Amen. Ndithi kapha ekhaya ndithi ungaboni bawela into yomntu. Noba umntu umbone mhle ethebeluka etheni ngoba awazi ukuthi ugqithe entweni. Uzothi ufuna into yam kanti mna namanxeba alapha emzimbeni wena ongadalelwanga wona ngoba sidalwe andingekhe ndilibazise abantu benkosi. Kodwa ubunzima esisuka kubo bona buyamangalisa. Andinokuchaza one by one. Kodwa okubizamagama wabo ungekho nto sinayo, ungekho nto senza ngayo. Abantu bengena baphile ngoba wathi utata uMathutha xa singene eofisini wathi utata uthini ufuna usebenza what?
wathi uthi ufuna umsebenzi. Arindade unyaka msebenzi. Uyazi uba nam tata uJobe ufuna umsebenzi. Andithandi ukuhlala apha. Kutheni nalo tata thina ngasithandazeli into yobana utata makafuna umsebenzi? Thula mampedana. Ngaloo mazwi ngootata enizositha umhlaba namhlanje. Sithi enkosi kweli khaya. Ekhayeni utata Masango elakhoze utata uMathuso kwaba nje. Umnwe kuphela owakhobalela.